Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? June ni 28 zanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Myanmar ram pumpi in mipi himnak phu cu June thla dongh ah dirh dih ding tiah Ministry of Home Affairs nih nawl a pek hna. Tu thla dongh ah Myanmar ram pumpi in himnak phu lakpiaktu phu timhcia tein um dih dingin nawlpek a si. A um hrimhrim a herhmi phu a si tiah pengkomh council chungtel pakhat nih Yangon Khattip media ah a chim. Min Aung Hlaing nih 2022 March ni 3 ni ah tuahmi SAC meeting ah YMBA mipi ralkap, palik, ralkap hlun, Red Cross, Mitat phu telh in SAC a cohlangmi vialte aa telmi mipi himnak phu dirh dih dingin a chimh hna. Yangon peng sangkip ah mipi himnak phu cu June ni 23 ni thawk in June ni 25 ni karlak ah dirh dih ding in le SAC nih rian khinhmi khuabawi thawk in sangkip upa vialte le ralkap hlun pawl chungtel si dih dingin peng palik bawi nih nawl a chuah. An duhnak cu sang chungah thil pakhatkhat a can a si ahcun mah phu kha hmai ah an chuak lai. Phu tam ngaingai dirh a si cang. A rannak in an ti caah a si khawhnak in kan dir. Training zong pek a si lai tiah chungtel a simi pakhat nih cun Khatit Media ah a chim. SAC nih rampi ah mipi ralkap a dirh ko nain hma a kal khawh lo caah atu bantukin mipi himnak phu min bunh in phu a dirh hi a si tiah theih a si. Chile ah bomb nih a hliamh hna ruangah minung pathum an nunnak a liam. Magway ramṭhen Thilin khuapi Thilin khua he mengkhat hrawng aa hlatnak hmun ramtang in bomb an puahmi cu Thilin khua number 2 sang ah sianginn kam i a ummi inn pakhat cungah a tlak caah chungkhar minung pathum an thi tiah theih a si. Bomb a tlak bomb nih a tlak hna lei cangka hin an thi colh lo. Sazung ah an kalpi hna i sazung i thlop an si lio ah an hliamhma cu a fah caah an thi tiah an chungkhar he aa naihniami pakhat nih cun a chim. Mah a bomb a puahtu hi aho an si ti theih a si rih lo caah an hlat cuahmah lio a si. Kahdohnak ah hliamhma a pumi KNDF ralkap pakhat cu an thlopbul lio ah a thi. A luanciami June nikhat ni lio ah khan Dimosu peng ah a rak phanmi SAC ralhrang pawl le Kayinni nih ṭangṭhi phu karlak ah kahdohnak fak ngaingai a chuak i cu kahdohnak ahcun SAC ralhrang lei in a thimi le aa hliammi zong an tam. KNDF lei zong in aa hliammi an um tiah theih a si. Mah aa hliammi chungin Pa Jedik zong hi aa tel i amah cu an thlopbul lio ah June ni 19 ni ah a nunnak a liam tiah theih a si. Pa Jedik hi 2021 June ni 25 ni lio ah KNDF ralkap ah hin a lutmi a si. SAC nih uknak an lak hnu in SAC ralkap pawl le Kayinni nih tualchung hriamtlai phu karlak kahdohnak kum khat renglo ah hin KNDF ralkap minung 128 an thi cang tiah PKPF nih cun June nikhat ni lio ah khan an thanh. Hringtu a nu cu an tlaih i ṭha tein rak i pe dingin a fanu cu SAC pawl nih an hrocel. Wallet Peng sianginn hruaitu a simi Htut Nanra cu i a nu cu SAC ralhrang leiṭang Wallet Peng palik pawl nih an tlaih i a fanu cu ṭha tein rak i pe dingin an hrocel tiah kan theih. Wallet Peng sianginn pawl hruaitu a simi a dang minung pali hna zong rik i pe dingin an ti chih hna i an rak i pek lo a si ahcun Htut Nanra i a nu cu kan thah lai tiah an ti hna. SAC le Eiṭang Wallet Peng palik sakhan in phone an chawnh hna nak kong cu sianginn hruaitu pakhat nih BBC ah a chim. Phone an chawnh hna ahhin an hrem ning thei hna seh tiah a nu ṭah aw le hram awn cu phone chungah an theihter tiah a chim chih. Ralzam sakhan in khua i an inn lei ah a tlun pah ah bomb aa lamh sual ruangah pakhat cu a ke a bul. Dimosu peng Silindung khua ralzam pawl cu inn ngei ruangah inn lei i ṭin aa timh lio ah pakhat cu bomb aa lamh sual ruangah a ke a bul tiah theih a si. Kayin ramkulh chungah hin kahdohnak a fak ngaingai caah SAC ralhrang pawl nih an hmanhmi bomb hna le kahdohnak i an puahmi bomb a puak rih lomi hna a tam ruangah hi bantukin hliamhma a pumi zong an tam tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu pawl zong nih a si khawh tawk cun zohfelnak an tuah ko nain an hmuh thlu lomi le an hrelhmi ti bantuk zong hi a tam caah ralzaam sakhan in inn lei a ngeih ruangah inn lei ah tlun aa timi pakhat zong hi hi bantukin Bomb nih cun a hliamh caah a ke a bulnak a ruang hi a si tiah theih a si. Sac nih Dimosu peng ralzaam pawl hna cu an inn lei ah tlung ṭhan ding in an chimh ko hna nain a tlung ngam lomi le a tlung duh lomi an tam pinah inn le lo ngeih lo ruangah a tlung kho lomi zong an tam tiah theih a si. Kuatkhat peng ah umhmun a khualmi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu pawl nih an kah hna i ralhrang minung pathum an thi. Shan ramkulh thlanglei Muse District Kuatkhan peng ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu mipi vengtu ralkap PDF pawl nih an kah hna i ralhrang minung pathum an thi tiah PSDA sin in kan theih. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Mummu peng in a rak chuakmi ralhrang pawl i citmi mawṭaw cu June ni 27 zinglei suimilam 9 le a cheu hrawngah Minci Kin khua le Kuepin Tawng khua karlak ah tualchung hriamtlai phu pawl nih bomb an puah hnawh hna caah ralhrang ralbawi pakhat le ralkap minung pathum hna cu an thi tiah Myanmar People Defense Force TGR sin in cun kan theih. Ṭhungce Yuatit khua ah ralhrang pawl nih an thahmi hna tualchungmi minung pahnih ruak cu hmuh a si. Sagaing ramṭhen Salinci peng Ṭhungce Yuatit khua ah ralhrang pawl cu June ni 23 ni ah an phan i tualchungmi minung pahnih Ku Sa le Ku Cing Wei hna cu an tlaih hna i an kalpi hna. Mah minung pahnih hna cu an thah hna i an ruak cu June ni 27 zanlei suimilam 6 hrawngah Ṭhungce Yuatit phungki cawng pawngah kan hmuh i kan vui tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. June ni 27 kahdohnak ah ralhrang minung 73 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam tiah Yangkung Khatet Media nih cun an langhter. Ralhrang minung 73 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 38, Mandalay ramṭhen chungin minung pathum, Pekhu ramṭhen chungin minung 20, Shan ramkulh chungin minung 20, Mon ramkulh chungin minung paruk le Taningtari ramṭhen chungin minung paruk hna an si. Kayin ramkulh chungin hin mipi ralhrang lei a thimi an tam tiah theih a si nain thawngfiang theih a si rih lo. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Kayin ramkulh chungin a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan.